Osman elde bulakındı büyük tutkan el. Barsızlar bu kutman el, geçe babasını yık tutkan el. Han Manas bakay koşoydun, geçe kasiyeti cukkan el. Bet gelgen jon unutkan el. Berilindi mınday koy, geçe becindin çevim buzgan el. Atağına alam uqqan el, aytmatıp zalkar çıkkan el. Bayır tanay köl Manastın bayanın uğup bışkan el. Aydalıp barsa cengi жоқ, ardaktap tosup algan el. Akbata verip östürüp alakanın jaygan el. Antargan dalay aconu bulaksının eli balban el. Mınan aksının oşol bir kıza, aytışta жүрgөн gül kıza, Kazaktar menen aytışsa, halta arıtkan sür kıza, tökmölördün içinde tөгülüp turgan kunduzu, ayın eldi çoğuldu, aytıştı nizat yıldıza. Bayqap oltursan, бұл ақсыдан kimdir çıkpagan, ақсы жердin atağın, alamda kimdir uqpagan, ağlayın tuğandar, andamaydar Kulova nizaptı biz çakırıp tozu alalı, akındık sözün uqsak dep barыбыз aşıgıp tozu alalı, andamaydar Kulova nizaptay, akın ecem geliniz, Akkalpak Kırgız kalkına jakın ecem geliniz. Desem izat görünbey, hayda jüret izatım, aval kim giyim kotoru jayda jüret izatım. O izat gelsençe, kadırman kalkın bütü dövür kadırlavır bersençe oy. Andan izattı tozu algılan, yalakandardı çapkıla. Dalışımday olsaken, kaysı jerde yürüsöңdan izatım kaldaygan kalkın geldeşsin. Özüň menen aytışıp bugün akındım bari terdeşsin. Özüңdü karap oltursam alımkan menen jerdeşsin. Akındar çıkkan jerdöstüň, gök sulu menen jerdeşsin. Köptalan çıkkan jerdöstüň, bulbuluňa boldum akındın. Ejeke buyursa namız vermesiňe. Hamandık surap başlayın, Akkalpak Kırgız elgemen. Akıngan ergüden beret, kalkım alakan çapsan dembedem. Men üçün beyiş özüңsün, maktanam Kırgız jermenen. Ak möngü baskan çokusun, alala to japkan jergenen. Körgöndün gözüň uyalap, körkömü koz jergemen. Maktanbay oğan tep turalam, silerdi manastı tapkan elmenen. Heyni gölde çalkıgan ecem perişte sımal jerdege. Uqqan jandı süygüzgön ecem ular dayınım beldege. Ajarın açkan sahnanın, aktuğday düzün göldögö. Akkar göküz jiregen, akmaralsın kördögö. Aşıgıp geldi kança can, akın kızın görgönö. Emin ömürlöş kılgan önördö, ecem önörü postordun asteken. Kaygılı gede süyündüç, bugündörgö jetügö. Kanday joldu basteken, götörüp kalktın kadırın. Gödönünün ırtögüp, gömülün eldin tapteçen. Ötönü süyüp bakkan el, önördün altın takteken. Ardaktap kızın tuğ tutkan, asken aksının eli jakşeken. Akeler jerin ısık göl, alemin atalar jerin akseken. Turpağının altına jerde, kalkın tuğulgan özü bakteken.
Арбаңыздар ағайын ақынға тұрған үңіліп, көзіңөрді көргім көлкіп тұрат жүрегім көдімгі батпай сүйдім. Жалп елге қызмат қыламын жан ділімменен жүгіріп, балап келген өнерді еліме башыңдың ем о бөгіліп. Асылбек менен Аргенім ақтаңдай замандаштарым, ақындарым жаңылбас айтылып бүтпөс дастарым. Bir туғандарым өнерден bir жүріп ырдан тапқаным, bir ай түнді жарқытқан bir күн açık асманым. Eştirsegen almaş kız ebegeysiz baktарым, en çoğ vakit деп bilem menenge kölüp sürüp o жатқаным. Ақын болсом деп dilep алысқа қолды сермепмин, айтыш деп жүріп келгенін ақ боз аттың сезбепмин. Ақ бешіктің ордуна мен ақ қомызды терметтім, өрнөгім қырғыз ел деп мен ушу өнерді күйем о ердеп. Болған айтыш өнерге туған баята шаңшыған, ашыралың естебес ақ бұлбұлдар тамшыған. Көптөгөн улуу таланттар көк деңиздей чалкыган, шекер кыз Наркүл апалар шедевир төгүп жаркыган. Учугун кармап жөнөдүм улуулардын артынан, акындын уксаң авазын ак калпак элим балкыган. Төдөн келген талантты мен бүгүн төккөндө неге тартынам? Улуттук филармонияда улуу элге ырармы узактан берки кыялым, өмүрүмдүн маңызын өнөр деп билип туямын. Устаттар айткан кеңештин уютуп дилге куямын, агайлар айткан насаттың аруактан угамын. Ак эмгегиң өтө зор буга айтыш коомдук уямын. Илгерилеп жумушум ишкең ашып кыялым, илинип жашым келбеке ишенбей турган убагым. Бала кезден еңсеген мен бүгүн бактымды көрүп отурам. Ақ қалпақ қырғыз деген елді бұлақ батасы белен ел. Арыстанбек Тоқтоғұл кечең ақынды сүйген терең ел. Орошон Манас туғышқан ойын шабыты кенен ел. Қарағайды сүйлетіп кече қамбарқан чепкен чебер ел. Қыдырсаң дағыңа аламды бұл қырғызға кімдері теңелдер. Анын içinden ақсы бар, ақсыдан шыққан жақшылар. Ниязалы баш болған зорлары сонын ақсының. Бойың самолет қатта жоқ, бор-боры сонын ақсының. Қозғол бос мақтап жатсаң да
koldur sonun aksının, aytır bir öyle dayım çakırsan, bir akın kızına gelbegen çoğdur sonun aksının, ansede koldup gelişken karapayım aksının, oylur sonun aksının, kolunan kuyru tөгülgen buzdarı sonun aksının, önürdü güyüm dep bilgen izaptay kızdarı sonun aksının, emi kağılayın eceke konsertiniz kut bolsun, жалғыз bolboy jup bolsun, mına çoğ turmuş kanattandın, çoğ akın bolgon kezinde. Aytır aksının eli çoğulup, bugün ırsaptu bolgon gezegin, 6 ay murun çok ele, hazır aldığa tep göynögün kursaktu bolgon gezegin. Aytır çoğ akın bolgon gezinde, ece çoğ turmuşka başurdun, törөгөн sayın açılıp, tökmelerdi göbeytip emi törөгön sayın açılgın. Zalkarlarda törөгön ece zavotu bolgun akındın. Hayaldan çıkkan akın dep atağın getsin alıska, elecek giyip жүрсөңдан ecen erkeklerden kalışma, jalpı bir oğul kız el üçün izatım jara bele жүрgün namıska. Asık emayeti ötkönдөйөң, ecen atağın getsin alıska. Aksıdan çıkkan alamgan alasıldardan kalışpa. Temir kulcunay salivay, termelbes toğdoy ordu var. Terenge geçün tarıkta, alemi toktosunday atabız. Toğluptu şanga bölөгөн, kadırı jetken жылдызга, kazına bergen kırgızga. Geçey Kasım Bekip toy tölөгön, aksılık altın neneler. Uşunday altardın barın törөгön, emi babalar boldup ecemde. Baysaldı bolsun saparı, jestangday kızın atalıp, jergemen aldın batanı, torgoylordun bugündü, toluktaldı katarı, maktanıp jurtkan aytalam, ecem mayrapam orun basarı, ecem o mattun elgen gep kurup, oylordun aytıp tazasın, jeni jok süygön önürdü, jeektep kele jatasın, mendebey oylop mekende, merimin elge çaçasın, marjandan bağlı gep aytıp, manayın eldin açasın, kadırlı vakım bolunuz, kalkındın alıp batasın, elesin kalap kalıp da, el için iştep talıppa, erinme elge kızmat kıl, emgegin beret anıppa, gök bolsa sizde akınдар, gelece geldin jarıkta, dankın getip dalaygan atağın getsin alıska, atalı ve kalgın tübölük, izat jengak ata akçıldız bolup tarıktan. Uru tokmok cepki biri ubайга түпсүз баткандыр. Ушул саат ушул мүнөттө сондорун тигип азатка бирөө сол жакты көздөй баскандыр. Ушул саат ушул мүнөттө балекет баскыр кебирөө бала уурдап саткандыр. Ушул саат ушул мүнөттө өлтүрүп бирөө кишини өлкөдөн чыга качкандыр. Ушул саат ушул мүнөттө коомго зыян келтирчү колтуу келишимдерге кол коюп бирөө жаткандыр. Эл ырысын шылуундар эсеби жок чачкандыр. Сиздер болсо агайын алтындай убактыңардын аянбастан келдиңер. Улуттук өнөр көргөнүң улутка күйгөн белгиңер. Санатка кызмат кылышты садык деген шербилер. Талантка бааны беришти таасирлүү ушул эл билер. Түбөлүк элин сактоочу төкмөлүк өнөр кенчиңер.
Бәрекелді. Изат Айдарқұлова. Бірнеше айтыштардың баш бәйге иесі Асылбек Маратов болды алдыңыздарда. Ошондай эле талпынып, о ташқыны асқа чапчып келатқан Арген Беймырза уулу болды.